F. F. Traga. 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 Vatnið. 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 Sundl. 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 Flýja. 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 Öðlast. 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 Hlusta. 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 Björt. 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 Dagsetning. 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 Úti. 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 F. F. Draga. Draga. Vatnið. Vatnið. Sundl. Sundl. Flýja. Flýja. Öðlast. Öðlast. Hlusta. Hlusta. Björt. Björt. Dagsetning. Dagsetning. Úti. Úti. Höfuðborg. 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 Þjóta. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Reiður. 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 Viðgerð.
Viðgerð. Viðgerð. Viðgerð. Áhugavert. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Erlendum. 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 Myrkur. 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 Höfuðborg. Höfuðborg. Þjóta. Þjóta. Hvers vegna? Hvers vegna? Reiður. Reiður. Viðgerð. Viðgerð. Áhugavert. Áhugavert. Vegna þess að. Vegna þess að. Erlendum. Erlendum. Myrkur. Myrkur. Gagn. Gagn. Mæta. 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 Orsök. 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 Matvöruverslun. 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 Nerra. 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 Pakki. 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 Verkfræðingur. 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 Nothæft. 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 Verð. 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 Verð.
Þvottahús. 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 Andstæða. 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 Mæta. Mæta. Orsök. Orsök. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Hnerra. Hnerra. Pakki. Pakki. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Nothæft. Nothæft. Verð. Verð. Þvottahús. Þvottahús. Andstæða. Andstæða. Vista. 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 Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Hver sem er. Par. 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 Tvisvar. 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 Ræðu. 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 Hata. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Fær. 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 Knúsa. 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 Hvers. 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 Vista. Vista. Hver sem er. Hver sem er. Par. Par. Tvisvar.
Tvisvar. Ræðu. Ræðu. Hata. Hata. Reyðu fé. Reyðu fé. Fær. Fær. Knúsa. Knúsa. Hvers. Hvers. Latur. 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 Krakki. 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 Einhver. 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 Aftur. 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 Leyfa. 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 Nemandi. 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 Teikna. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Festa. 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 Augnablik. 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 Latur. Latur. Krakki. Krakki. Einhver. Einhver. Aftur. Aftur. Leyfa. Leyfa. Nemandi. Nemandi. Teikna. Teikna. Á meðan. Á meðan. Festa. Festa. Augnablik. Augnablik. Bekknum. Bekknum.
Bekknum. Bekknum. Þægilegt. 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 Sem. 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 Mikill. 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 Skríða. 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 Inngangur. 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 Tár. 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 Nútíma. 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 Almennt. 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 Biomint. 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 Bekknum. Bekknum. Þægilegt. Þægilegt. Sem. Sem. Mikill. Mikill. Skríða. Skríða. Inngangur. Inngangur. Tár. Tár. Nútíma. Nútíma. Almennt. Almennt. Bíómynd. Bíómynd. Snirtilegur. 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 Gjöf. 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 Annar. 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 Feimin. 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 Kvarta.
Kvarta. Kvarta. Kvarta. Líka. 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 Hamar. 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 Hugrekki. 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 Segull. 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 Kóla. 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 Snyrtilegur. Snyrtilegur. Gjöf. Gjöf. Annar. Annar. Feimin. Feimin. Kvarta. Kvarta. Líka. Líka. Hamar. Hamar. Hugrekki. Hugrekki. Segull. Segull. Kóla. Kóla. Sigurvegari. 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 Túnfiskur. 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 Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Áttunda. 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 Sópa. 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 Verða. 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 Uppáhalds. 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 Hækkaði. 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 Hækkaði.
Sapna. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Sigurvegari. Sigurvegari. Túnfiskur. Túnfiskur. Taka eftir. Taka eftir. Áttunda. Áttunda. Sópa. Sópa. Verða. Verða. Uppáhalds. Uppáhalds. Hækkaði. Hækkaði. Safna. Safna. Í uppnámi. Í uppnámi. Eitthvað. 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 Tegund. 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 Magaverkur. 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 Standa. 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 Segja. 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 Bitur. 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 Hvað? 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 Mun. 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 Hver. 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 Eitthvað. Eitthvað. Tegund. Tegund. Magaverkur. Magaverkur. Standa.
Standa. Segja. Segja. Bitur. Bitur. Hvað? Hvað? Mun. Mun. Gegn. Gegn. Hver? Hver? Oft. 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 Skák. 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 Xylófón. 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 Markaður. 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 Gleyma. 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 Þeirra. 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 Þótt. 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 Byggja. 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 Ýmsar. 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 Klifra. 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 Oft. Oft. Skák. Skák. Xylófón. Xylófón. Markaður. Markaður. Gleyma. Gleyma. Þeirra. Þeirra. Þótt. Þótt. Byggja. Byggja. Ýmsar. Ýmsar. Klifra. Klifra. Saman. Saman.
Saman. Saman. Nema. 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 Slæmt. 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 Leiðilegur. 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 Deila. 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 Gott. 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 Frumskógur. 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 Öðruvísi. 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 Ljúffengur. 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 Munur. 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 Saman. Saman. Nema. Nema. Slæmt. Slæmt. Leiðilegur. Leiðilegur. Deila. Deila. Gott. Gott. Frumskógur. Frumskógur. Öðruvísi. Öðruvísi. Ljúffengur. Ljúffengur. Munur. Munur. Leikhús. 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 Þjóna. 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 Foreldrar. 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 Kalla. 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 Frægur.
Frægur. Frægur. Frægur. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Halda. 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 Sulta. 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 Heyra. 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 Vinkjarnlegur. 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 Leikhús. Leikhús. Þjóna. Þjóna. Foreldrar. Foreldrar. Kalla. Kalla. Frægur. Frægur. Taka þátt. Taka þátt. Halda. Halda. Sulta. Sulta. Heyra. Heyra. Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Íkring. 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 Verkfall. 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 Skipstjóri. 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 Hækka. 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 Bilen. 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 Tungumál. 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 Eia. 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 Sitja. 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 Sitja.
Eiga. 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 Kenna. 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 Ikring. Ikring. Verkfall. Verkfall. Skipstjóri. Skipstjóri. Hækka. Hækka. Bilun. Bilun. Tungumál. Tungumál. Eyja. Eyja. Sitja. Sitja. Eiga. Eiga. Kenna. Kenna. Grínisti. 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 Giftast. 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 Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Enka aðila. Sammála. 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 Endurheimta. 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 Telja. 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 Vandræðalegur. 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 Engin. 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 Súr. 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 Þetta. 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 Grínisti. Grínisti. Giftast. Giftast. Enka aðila. Enka aðila. Sammála.
Sammála. Endurheimta. Endurheimta. Telja. Telja. Vandræðalegur. Vandræðalegur. Engin. Engin. Súr. Súr. Þetta. Þetta. Kynna. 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 Verður. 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 Slys. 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 Klóra. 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 Kraftaverk. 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 Súkkulaði. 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 Hátt. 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 Innihalda. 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 Fingur. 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 Fljótt. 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 Kynna. Kynna. Verður. Verður. Slys. Slys. Klóra. Klóra. Kraftaverk. Kraftaverk. Súkkulaði. Súkkulaði. Hátt. Hátt. Innihalda. Innihalda. Fingur. Fingur. Fljótt. Fljótt. Vinna. Vinna.
Vinna. Vinna. Heiðarlegur. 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 Nokkrir. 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 Trubla. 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 Heimskur. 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 Met. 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 Ferð. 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 Takmörk. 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 Sviði. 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 Heppin. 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 Vinna. Vinna. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Nokkrir. Nokkrir. Trubla. Trubla. Heimskur. Heimskur. Met. Met. Ferð. Ferð. Takmörk. Takmörk. Sviði. Sviði. Heppin. Heppin. Háskóli. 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 Kastala. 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 Vekkur. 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 Ótti. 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 Rúm.
Rúm. Rúm. Rúm. Inni. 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 Lána. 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 Útsýni. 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 Saga. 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 Gönguferðir. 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 Háskóli. Háskóli. Kastala. Kastala. Vekkur. Vekkur. Ótti. Ótti. Rúm. Rúm. Inni. Inni. Lána. Lána. Útsýni. Útsýni. Saga. Saga. Gönguferðir. Gönguferðir. Körfubolti. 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 Hræðinlegt. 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 Vandræði. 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 Útskrifast. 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 Um. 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 Ódýr. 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 Vinsæll. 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út.
Ellefta. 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 Afhýða. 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 Körfubolti. Körfubolti. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Vandræði. Vandræði. Útskrifast. Útskrifast. Ódýr. Ódýr. Vinsæll. Vinsæll. Breiða út. Breiða út. Ellefta. Ellefta. Afhýða. Afhýða. Ungfrú. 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 Tilhera. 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 Sjönda. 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 Viss. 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 Snjallt. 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 Kettlingur. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Vísindi. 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 Kolkrabba. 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 Sova. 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 Ungfrú. Ungfrú. Tilheyra. Tilheyra. Sjönda. Sjönda. Viss.
Viss. Snjallt. Snjallt. Kettlingur. Kettlingur. Ruggla saman. Ruggla saman. Vísindi. Vísindi. Kolkrabba. Kolkrabba. Sofa. Sofa. Bíta. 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 Kínverska. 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 Tungu. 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 Sólríka. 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 Hrópa. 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 Tannkrem. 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 Nefna. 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 Skref. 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 Mest. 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 Ámittli. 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 Bíta. Bíta. Kínverska. Kínverska. Tungu. Tungu. Sólríka. Sólríka. Hrópa. Hrópa. Tannkrem. Tannkrem. Nefna. Nefna. Skref. Skref. Mest. Mest. Ámittli. Ámittli. Skiptast á. Skiptast á.
Skiftast á. Skiftast á. Rétt. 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 Velja. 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 Trúa. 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 Hávar. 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 Mikið. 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 Taka. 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 Slétt. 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 Könguló. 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 Stemma. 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 Skiftast á. Skiftast á. Rétt. Rétt. Velja. Velja. Trúa. Trúa. Hávar. Hávar. Mikið. Mikið. Taka. Taka. Slétt. Slétt. Könguló. Könguló. Stemma. Stemma. Markmið. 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 Svangur. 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 Þorp. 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 Miðja. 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 Fullkomin.
Fullkomin. Fullkomin. Fullkomin. Sína. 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 Alveg. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Poka. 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 Móta. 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 Markmið. Markmið. Svangur. Svangur. Þorp. Þorp. Miðja. Miðja. Fullkomin. Fullkomin. Sína. Sína. Alveg. Alveg. Annað hvort. Annað hvort. Poka. Poka. Móta. Móta. Frí. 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 Fjórðungur. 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 Stöð. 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 Starf. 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 Bílskur. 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 Þörf. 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 Skína. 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 Fjara. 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 Fjara.
Ríkur. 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 Greiði. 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 Frí. Frí. Fjórðungur. Fjórðungur. Stöð. Stöð. Starf. Starf. Bílskúr. Bílskúr. Þörf. Þörf. Skína. Skína. Fjara. Fjara. Ríkur. Ríkur. Greiði. Greiði. Fyrirgefningu. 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 Skilja. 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 Fá. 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 Lesa. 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 Jafnvel. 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 Hefðbundin. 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 Fyrirgefa. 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 Hósti. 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 Gæti. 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 Læsa. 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 Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Skilja. Skilja. Fá. Fá. Lesa.
Lesa. Jafnvel. Jafnvel. Hefðbundin. Hefðbundin. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Hósti. Hósti. Gæti. Gæti. Læsa. Læsa. Sprunga. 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 Para. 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 Meda. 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 Greida. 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 Baðherbergi. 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 Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Málmur. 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 Hættulegt. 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 Uppskeru. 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 Sætur. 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 Sprunga. Sprunga. Bara. Bara. Meða. Meða. Greiða. Greiða. Baðherbergi. Baðherbergi. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Málmur. Málmur. Hættulegt. Hættulegt. Uppskeru. Uppskeru. Sætur. Sætur. Til hamingju með það. Til hamingju með það.
Til hamingju með það. Til hamingju með það. Öld. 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 Neitt. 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 Tjá. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Peninga. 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 Lífið. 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 Sirkus. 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 Opinber. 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 Virðingu. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Öld. Öld. Neitt. Neitt. Tjá. Tjá. Búa til. Búa til. Peninga. Peninga. Lífið. Lífið. Sirkus. Sirkus. Opinber. Opinber. Virðingu. Virðingu. Ungur. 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 Rúlla. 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 Ævintýri. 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 Diskur. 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 Kúla.
Kúla. Kúla. Kúla. Himinn. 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 Dagblað. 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 Alltaf. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Ungur. Ungur. Rúlla. Rúlla. Ævintýri. Ævintýri. Diskur. Diskur. Kúla. Kúla. Himinn. Himinn. Dagblað. Dagblað. Alltaf. Alltaf. Bekk. Bekk. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Aðeins. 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 Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Lau. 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 Eldrús. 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 Sársauki. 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 Framboð. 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 Reglíf. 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 Jól. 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 Jól.
No. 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 Friður. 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 Aðeins. Aðeins. Koma með. Koma með. Lá. Lá. Eldhús. Eldhús. Sársauki. Sársauki. Framboð. Framboð. Reglíf. Reglíf. Jól. Jól. Nó. Nó. Friður. Friður. Mars. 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 Gott. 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 Annað. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Vitlaus. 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 Ýta. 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 Mikilvægt. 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 Veit. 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 Flytja. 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 Höndla. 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 Mars. Mars. Gott. Gott. Annað. Annað. Fara framhjá.
Fara framhjá. Vitlaus. Vitlaus. Íta. Íta. Mikilvægt. Mikilvægt. Veit. Veit. Flytja. Flytja. Höndla. Höndla. Skifta. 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 Dýrmætur. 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 Áhugamál. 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 Svo. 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 Mæla. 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 Neta. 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 Fylla. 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 Sleppa. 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 Fjársjóður. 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 Fljótlega. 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 Skifta. Skifta. Dýrmætur. Dýrmætur. Áhugamál. Áhugamál. Svo. Svo. Mæla. Mæla. Neta. Neta. Fylla. Fylla. Sleppa. Sleppa. Fjársjóður. Fjársjóður. Fljótlega. Fljótlega. Fljótur. Fljótur.
Fljótur. Fljótur. Örlítið. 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 Duglegir. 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 Stykki. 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 Klæðast. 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 Hillu. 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 Dónalegur. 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 Venja. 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 Sap. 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 Brjóta. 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 Fljótur. Fljótur. Örlítið. Örlítið. Duglegir. Duglegir. Stykki. Stykki. Klæðast. Klæðast. Hillu. Hillu. Dónalegur. Dónalegur. Venja. Venja. Sap. Sap. Brjóta. Brjóta. Hath. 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 Annar. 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 Rólegur. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Tannpína.
Tannpína. Tannpína. Tannpína. Undirrita. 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 Sandur. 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 Hönnuður. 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 Kjósa. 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 Ennþá. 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 Haf. Haf. Annar. Annar. Rólegur. Rólegur. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Tannpína. Tannpína. Undirrita. Undirrita. Sandur. Sandur. Hönnuður. Hönnuður. Kjósa. Kjósa. Ennþá. Ennþá. Hugur. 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 Klárt. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Vinsamlegast. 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 Skjóta. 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 Sjúkrahús. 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 Tölva. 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 Fyrirtæki. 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 Fyrirtæki.
Tjörn. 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 Lengra. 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 Hugur. Hugur. Klárt. Klárt. Hér að framan. Hér að framan. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Skjóta. Skjóta. Sjúkrahús. Sjúkrahús. Tölva. Tölva. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Tjörn. Tjörn. Lengra. Lengra. Hrættur. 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 Hringur. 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 Þjófur. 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 Engill. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Hiti. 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 Skáp. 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 Lína. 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 Sveifla. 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 Olja. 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 Hrættur. Hrættur. Hringur. Hringur. Þjófur. Þjófur. Engill.
Engill. Nú þegar. Nú þegar. Hiti. Hiti. Skáp. Skáp. Lína. Lína. Sveifla. Sveifla. Olja. Olja. Hunsa. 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 Þakka. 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 Hvar. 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 Sixalkalína. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Ferðast. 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 Bráð. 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 Olusk. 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 Mau. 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 Tvöfalt. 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 Hunsa. Hunsa. Þakka. Þakka. Hvar. Hvar. Sixalkalína. Sixalkalína. Á bak við. Á bak við. Ferðast. Ferðast. Bráð. Bráð. Olusk. Olusk. Má. Má. Tvöfalt. Tvöfalt. Bítu. Bítu.
Pítu. Pítu. Pósthús. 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 Þungur. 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 Keppninni. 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 Búast. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Jarðvegur. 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 Áhorfendur. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Nágranni. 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 Pítu. Pítu. Pósthús. Pósthús. Þungur. Þungur. Keppninni. Keppninni. Búast. Búast. Einu sinni. Einu sinni. Jarðvegur. Jarðvegur. Áhorfendur. Áhorfendur. Halda áfram. Halda áfram. Nágranni. Nágranni. Ljóð. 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 Hæð. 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 Dauður. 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 Augljóslega. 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 Aldrei.
Aldrei. Aldrei. Aldrei. Heimurinn. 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 Rífast. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Setning. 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 Fjórða. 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 Ljóð. Ljóð. Hæð. Hæð. Dauður. Dauður. Augljóslega. Augljóslega. Aldrei. Aldrei. Heimurinn. Heimurinn. Rífast. Rífast. Við hliðin á. Við hliðin á. Setning. Setning. Fjórða. Fjórða. Vasaklútur. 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 Sölu. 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 Stærð. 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 Sigla. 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 Orðabók. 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 Saltur. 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 Án. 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 Bænum. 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 Bænum.
Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Borð. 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 Vasaklútur. Vasaklútur. Sölu. Sölu. Stærð. Stærð. Sigla. Sigla. Orðabók. Orðabók. Saltur. Saltur. Án. Án. Bænum. Bænum. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Borð. Borð. Blokk. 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 Mynd. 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 Hugsa. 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 Trust. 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 Strand. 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 Höfuðverkur. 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 Teiknimynd. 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 Umönnun. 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 Síðan. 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 Finna. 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 Blokk. Blokk. Mynd. Mynd. Hugsa. Hugsa. Traust.
Trust. Strand. Strand. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Teiknimynd. Teiknimynd. Umönnun. Umönnun. Síðan. Síðan. Finna. Finna. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Áætlun. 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 Undarlegt. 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 Erfitt. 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 Röð. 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 Vel. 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 Einmana. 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 Varlega. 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 Venjulega. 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 Þyrla. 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 Koma inn. Koma inn. Áætlun. Áætlun. Undarlegt. Undarlegt. Erfitt. Erfitt. Röð. Röð. Vel. Vel. Einmana. Einmana. Varlega. Varlega. Venjulega. Venjulega. Þyrla. Þyrla. Fagna. Fagna.
Fagna. Fagna. Undra. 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 Efni. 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 Fortíð. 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 Sjúkrabíll. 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 Afrita. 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 Neita. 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 Skál. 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 Bæði. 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 Hált. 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 Fagna. Fagna. Undra. Undra. Efni. Efni. Fortíð. Fortíð. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Afrita. Afrita. Neita. Neita. Skál. Skál. Bæði. Bæði. Hált. Hált. Fylgja. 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 Fyrst. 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 Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Láta. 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 Bath.
Bath. Bath. Bath. Veltu. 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 Ekkert. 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 Passa. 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 Stutt. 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 Lím. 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 Fylgja. Fylgja. Fyrst. Fyrst. Kveikja á. Kveikja á. Láta. Láta. Bað. Bað. Veltu. Veltu. Ekkert. Ekkert. Passa. Passa. Stutt. Stutt. Lím. Lím. Herra. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Nagli. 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 Virðast. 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 Löngun. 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 Þreyttur. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Gefa. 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 Gefa.
Manneskja. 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 Franska. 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 Herra. Herra. Flýttu þér. Flýttu þér. Nagli. Nagli. Virðast. Virðast. Löngun. Löngun. Þreyttur. Þreyttur. Æfa sig. Æfa sig. Gefa. Gefa. Manneskja. Manneskja. Franska. Franska. Alvöru. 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 Blása. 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 Risaela. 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 En. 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 Við. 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 Leigubíl. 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 Japanska. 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 Gróft. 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 Daglega. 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 Corona. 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 Alvöru. Alvöru. Blása. Blása. Risaela. Risaela. En.
En. Við. Við. Leigubíl. Leigubíl. Japanska. Japanska. Gróft. Gróft. Daglega. Daglega. Kóróna. Kóróna. Vondur. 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 Kæru. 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 Kasta. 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 Blóð. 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 Íkorna. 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 Vaxa. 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 Hreyfing. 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 Vakandi. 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 Vondur. Vondur. Kæru. Kæru. Berg. Berg. Höll. Höll. Kasta. Kasta. Blóð. Blóð. Íkorna. Íkorna. Vaxa. Vaxa. Hreyfing. Hreyfing. Vakandi. Vakandi. Fella. Fella.
Fella. Fella. Vilt. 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 Allavega. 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 Lif. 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 Hellir. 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 Sjötta. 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 Gras. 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 Eyða. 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 Meðal. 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 Flugmaður. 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 Fella. Fella. Vilt. Vilt. Allavega. Allavega. Lif. Lif. Hellir. Hellir. Sjötta. Sjötta. Gras. Gras. Eyða. Eyða. Meðal. Meðal. Flugmaður. Flugmaður. Binda. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Kartöflu. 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 Útskýra. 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 Kröku.
Krukku. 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 Úlfur. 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 Rík. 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 Petra. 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 Hljóður. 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 Strax. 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 Pinta. Pinta. I gegnum. I gegnum. Kartöflu. Kartöflu. Útskýra. Útskýra. Krukku. Krukku. Úlfur. Úlfur. Rík. Rík. Betra. Betra. Hljóður. Hljóður. Strax. Strax.